Ассаламу гӀалайкум, вацал, аварал. Кин ругел нуж? Гьеб темаялъул дир гӀемераб хабар ккола цо гьалмагъзабигун цадахъ дин, гьеб взятка беросиялъул. Гьеб жо букӀараб жо гуро, вацал, авараз. Гьеб добаниса бачӀараб жо буго, вац. ЯхӀ рехун тун буго цӀакъ. ЯхӀ рехун тун буго. Къадру-къимат бугел лъикӀ-лъикӀал тухумалъул гӀадамацаги цин босулеб бихьулеб буго гьеб. Взяткабиги цоги жоги. Цо лъалеб божарав чи Питералдеги ун гьенир, цо лечение гьабун рачӀана дагьаб цере. Гьез бицулеб буго. Цо дагьа-макъа жо баккулеб мехалъ, гьениги докторалъул гьелъул нечейила, гьелъ босичӀого, гьадин-дудин, убири, гьеб бихьизе бокьун гьечӀин абун, гьедин гьелъул хабар бихьизе бокьиланин нужеин абун бицулеб букӀана гьес. Ахирниги всё равно кьун буго гьас подарокин, гьабин-добин абун, короче, гьедин. Внутренний стержень буго гӀадамазул гьезул. Даже гӀурусазул буго, вац, гьеб. Босизе бегьуларин абураб внутренний стержень буго, вац. Нилъерас вархьиялда босулеб буго. Къадру-къимат, цӀар, гьеб-доб, гьаб жо босани дун дир гӀодобе ккелин абун, гьеб ощущение кибе араб гъоб. Щай гъоб гъоде ккун бугеб, лъаларо. Внутренний жиндирго гӀадамасул букӀизе ккола гьеб жанибго. Дица щиб кканиги гьеб жо босиларин, гьеб къадараб иш гьабиларин абун букӀизе ккола гъоб. Цебе букӀана, дир эбел-инсуца цогизги бицулаан гъоб. Къажараздаса, Бакуялдаса дузул, дуздаса бачӀанин гъобин абун. Нилъер букӀун гьечӀо гьеб жо, взяткабиги жоги.